Relasiona ho planu governu atu halo reforma ba iha setór justisa, Prezidente Asosiasaun husu atu halo uluk revizaun ba Konstituisaun RDTL. Deklarasaun ne'e hato'o husi Prezidente Asosiasaun Majistratura Judisiál Timor-Leste, Antoninho Gonçalves, ba STL iha Tribunál Rekursu Tersa ne'e. Tuir nia, servisu iha área justisa presiza hadi'a, maibé kuandu hadi'a servisu balun, mak la halo uluk revizaun ba Konstituisaun, sei la halo mudansa ba buat ida. Tanba autores judisiáriu sira halo servisu tuir lei haruka, tanba lei mak sai matadalan. Haree la kondiz ho realidade de sira-nian. Só ke ita hakarak halo reforma justisa agora, se la halo revizaun Konstituisaun Repúblika uluk, ita book la di'ak, tanba ita book ne'e la Konstituisaun, hatete hanesan ne'e, ne'ebé ita book la di'ak, ne'ebé di'ak liu atu halo reforma ne'e, atu reforma saida, identifika katak reforma saida. Jadi baluk la. Terezinha de Deus, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.